Kerukunan keluarga Bakumpai, Kalimantan Selatan menggelar syukuran milad ke-70 sekaligus memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang dihadiri jajaran pengurus Pusat Kerukunan Keluarga Bakumpai, Gubernur Kalimantan Selatan nang diwakili Asisten 3 Sekda Batola, Kepala Kantor Kementerian Agama Batola, serta tokoh warga wan agama, kamarian Selasa 21 Februari 2023. Kerukunan keluarga Bakumpai, Kalimantan Selatan menggelar syukuran milad ke-70 sekaligus memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihadiri jajaran pengurus Pusat Kerukunan Keluarga Bakumpai, Gubernur Kalimantan Selatan nang diwakili Asisten 3 Subhan Nur Yaumil, Sekda Batola, Kepala Kantor Kementerian Agama Batola, serta tokoh warga wan agama, kamarian Selasa 21 Februari 2023. Dalam kegiatan yang diselenggarakan di Kubah Datu Abdus Samad Marabahan ini, pengurus Pusat Kerukunan Keluarga Bakumpai jua membaca tahlil wan solat hajat bersama. Ketua Umum Pengurus Pusat Kerukunan Keluarga Bakumpai, Yuni Abdinur Sulaiman, dalam sambutannya mengucapkan terima kasih atas kehadiran wan telah meluangkan waktu bersama untuk bersilaturahmi di gelaran milad ke-70 tahun nang sangat luar biasa wan kada usia nang muda lagi. Sehingga diharapkan silaturahmi wan kekeluargaan di kerukunan keluarga Bakumpai bisa semakin erat wan kuat di tengah gempuran era modern. Menurut Yuni Abdinur Sulaiman, tahun 2023 adalah tahun politik nang dilaksanakan serentak di seluruh Indonesia, sehingga ujaran kebencian kadang terjadi wan saling menjatuhkan bubuhan calon. Kerukunan keluarga Bakumpai diminta kada terpengaruh, karena berbeda pendapat adalah biasa wan kada boleh mengikuti isu-isu nang kada benar atau hoax. Yuni Abdinur Sulaiman menyatakan sudah menjabat sebagai Ketua Umum Pengurus Pusat Kerukunan Keluarga Bakumpai sejak dipilih pada tahun 2018. Masa kepengurusannya pun sebentar lagi berakhir wan siap bila dipilih kembali menjabat sebagai Ketua Umum Kerukunan Keluarga Bakumpai. Sebab pada periode ini masih banyak program nang belum dilaksanakan, nang kaya pengadaan alkah wan bidang usaha lainnya lantaran terkendala pandemi COVID-19. Haji Kasim, Ibunda Haja Siti Nurhayati binti Haji Alhamdulillah, dan Kuris Kumpul. Sementara itu, acara pembacaan surah Yasin wan tahlil dipimpin Ustadz Muhammad Mubarok. Sedangkan solat maghrib berjamaah, solat hajat wan tausiah disampaikan Habib Muhammad Al-Habsyi. Keluar suara tangisan yang sangat kencang, sehingga waqafa Sayyidina Musa. Sementara itu, Gubernur Kalimantan Selatan nang diwakili Asisten Administrasi Umum Setdaprov Kalimantan Selatan, Subhan Nur Yaumil, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bertambahnya usia kerukunan keluarga Bakumpai maka akan semakin terjalin harmonisasi antara organisasi wan lembaga-lembaga lainnya untuk sama-sama membangun pembangunan daerah Provinsi Kalimantan Selatan. Paman, pesan Paman dalam sambutannya tertulis beliau bahwa dengan bertambahnya usia kerukunan masyarakat Bakumpai ini diharapkan bisa terjalin harmonisasi antara pemerintah pusat, kemudian organisasi dan lembaga-lembaga lainnya untuk membangun banua kita tercinta ini, yaitu Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, kemudian juga pemerintah sudah menetapkan Kalimantan Timur sebagai ibu kota negara dan kita Provinsi Kalimantan Selatan gerbang ibu kota negara. Nah, untuk menyongsong, menyambut, apa namanya, menyongsong sebagai gerbang ibu kota negara ini, harapannya kita dapat bersaing agar sumber daya manusia dari segala sektor ini bisa kita tingkatkan, nah, sehingga dari semua sektor, apa namanya, dapat berpartisipasi dalam rangka membangun Kalimantan Selatan menuju Kalimantan Selatan lebih maju.